Sesungguhnya manusia itu sememangnya memerlukan kepada cinta. Kerana cinta itu menjadikan hidup manusia lebih bermakna, bahagia dan sempurna. Saat ku putuskan bertemu orang tuamu, ku yakinkan diri kau apa lagi perasaan berdebar-debar. Benda tak boleh, tapi buat tidur ini lah. InsyaAllah moga dipermudahkan. Ada kata-kata ucapan sikit untuk isteri, bakal isteri. Okay, ucapannya semoga insyaAllah majlis kita yang akan berlangsung sebentar lagi dipermudahkan dan berjalan dengan lancar seperti yang kita rancang. Dan untuk majlis persandingan pun moga berjalan lancar. Saat kau memilih aku yang pantas untukmu, hati ini berikrar untuk selalu menjagamu. Ku yakin kaulah jawaban di setiap pintaku. Saksikan tampannya Raja Sehari. Inilah dia bakal pengantin lelaki kita, Raja Mustaqim bin Raja Yusof, dijemput masuk ke dalam dewan. Dipersilakan. Diiringi bersama ibunda tercinta dengan penuh rasa cinta dan kasih. Inilah dia wajah bakal pemaisuri kepada Raja Mustaqim, Nurul Nadia binti Syaiful Hilmi. Dipersilakan masuk menuju ke pelaminan. Saat kau memilih aku yang pantas untukmu, hati ini berikrar untuk selalu menjagamu. Ku yakin kaulah jawaban di setiap pintaku. Belum tahu namamu, bisikan di sujudku, di sepertiga malamku, untuk kehadiranmu sempurnakan imanku. Buang cerita lama, rangkai cerita baru, menua bersama. Saya Raja Mustaqim bin Raja Yusof dengan ini bertaklik bahawa Ku yakin kaulah jawaban di setiap pintaku, walau ku belum tahu namamu. Bisikan di sujudku, di sepertiga malamku, untuk kehadiranmu. Ku yakin kaulah jawaban di setiap pintaku, walau ku belum tahu namamu. Sepertiga malamku, kehadiranmu sempurnakan imanku. Raja Mustaqim bin Raja Yusof, ya saya aku nikahkan dikau dengan kakak aku Nurul Nadia binti Syaiful Hilmi dengan mas kahwinnya seutas gelang emas tunai. aku terima nikahnya Nurul Nadia binti Syaiful Hilmi dengan mas kahwinnya seutas gelang emas tunai.
Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir Ain't it rahim. funny how love hits you when you least expect it to? Anytime, any place, it can come right out of the blue. I thought it was only made for movie screens. Then you came along and you changed everything. Just one look into your eyes and I knew I was gonna spend my life with you. I promise I'm yours, always and forever. Through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always. From this day on, I will be everything that you need. And I won't let anyone or anything come between you and me. 'Cause this love we got is deeper than oceans. My heart is yours and you know this. I'll follow you where you're going, 'cause that's where my home is. Just one look into your eyes and I knew I was gonna spend my life with you. I promise I'm yours, always and forever. Through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always. Amy doakan korang bahagia. Lepas tu sabar dengan each other, jangan gada-gada. Lepas tu nanti bulan 9 pergi Sabah, nanti take care. Selamat pengantin baru Nadia dan Mustaqim. You know that a marriage is like a coin having two sides. So there will be days of laughter, joys, and happiness. And there will be times of disagreement and tiredness. But don't worry. It doesn't really matter how many times you feel such a feeling and even falls, as long as you can get up and keep walking. For your information, Mustaqim has been a very loving nephew. He's very obedient. Nadia, dia very soft spoken. You are lucky. He's very patient also. Kalau degil tak degil, I don't know that part. Tapi he's a very loving and wonderful nephew. Be everything that you need. I won't let anyone or anything come between you and me. This love we got is deeper than oceans. My heart is yours and you know this. I'll follow you where you're going, 'cause that's where my home is. Just one look into your eyes and I knew I was gonna spend my life Untuk with you. Nadia, semoga jadi isteri yang baik, menantu yang baik dengan cakap raja. Dan untuk raja pula, so sejak daripada abah Nadia tak ada, so aku tahu macam mana dia struggle jaga family dia. So aku harap lepas ni kau boleh jaga dia, kau selalu ada dengan dia. Nak ambil kesempatan nak ucapkan tahniah kepada Raja dan juga Nadia. Semoga perkahwinan ikatan ini memberi rahmat dan juga bahagia hingga ke jannah. Kami datang daripada Penang terus ke Ipoh, tapi tak dapat ramai yang join sebab ramai yang ada hal. Jadi semoga berbahagia hingga ke syurga. Saya merupakan classmate Nadia dan juga kawan kepada Raja Mustaqim. So saya nak ucapkan tahniah, jutaan tahniah dan selamat pengantin baru. Raja jagalah Nadia, Nadia jagalah Raja. Dan saya harap lepas ni masih dalam close friend Nadia walaupun dah kahwin. So semoga berbahagia hingga ke jannah dan sentiasa dalam rahmat Allah SWT. I was gonna spend my life with you. I promise I'll be always and forever. For the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever.
close, don't let me go. Hold me close, don't let me go. Hold me close, don't let me go. Hold me close, don't let me. I promise I'm yours, always and forever. Through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always.